Cewekku itu only. Halo cewek only. Cowok tokka. Ya dang. Semua cowok? Iya. Marah kak. Mau kita cewek saya cowok. Jadi gabung deh. Yang bener aja rugi dong. Lemku balik dulu situ nah. Aku mau makan dulu. Dokok-dokok susu. Pintar juga aku membaca ga? Nah. Cewekku nyampang. Oh. Tidak ada cowok gitu, ai. Ini apa? Ndak, ndak. Mana anak pertama ta, Kak? Di anu, dia di masjid kayaknya. Dia masjid di mengurus, pengurus anu. Awe. Namanya? Awe. Orang buka, anaknya itu, ya. Kenapa tidak masuk film anak kamu? Yang ini, ai. Ndak mau masuk, ndak mau syuting toh. Mau, Kak. Di, kita panggil Edi. Edi? Iya, Edi. Edi. Iya. Orang mana, Ambo? Orang mana, Ambo? Bone. Salam dari Cenrana. Hah? Cendana, cendana. Cenrana. Aku makan dulu ya. Kalau enggak gua matiin aja. Itu, aduh, cewek gua kasih begini terus ya. Ya, nanya enggak aja. Aku makan dulu ya. Sini, sini, gua pegang bibirku nanti. Bibirku nanti. Manre kok, manre. Ganteng petuang bo. Ya iyalah. RS dulu nanti. Terus. Ambo aga kareba. Paja no masketer, paja na. Tisu, tisu. Carita sama super. Ada apa menunya ini, menunya? Ada comi, ada apa lagi nih, comi, Ikan bali. Ah, itu paru. Paru. Ini udang. Ibunda telur aja aku. Kapan main PUBG? Nanti main PUBG lagi. Ambil pale HP mu, kalau udah, ing, situ kok. Makan, makan. Gimana? Mana? Mau puasa, mau puasa kah saya? Oke. Pamit ka dulu nah. Sapo-sapo, thank you. Nanti kita main-main PK-PK-nya nah. Kalau ada waktu, sebentar ini makan dulu, sholat, gaskan. Oke, assalamualaikum, thank you semuanya. Dari situ saya tanya teman-teman, teman-teman, aja naga mabeseni ya, semua becerugi nih matu, agi ugi ya, tembus matu 1 juta dulu matu. Makanya alhamdulillah sampai sekarang kita mempertahankan dengan nama Bugis, suku Bugis. Dan betul-betul kita ini sudah berjuang untuk mengangkat nama Bugis metto. Tennapodo dulle makkai iye Ugi. Siapa tahu suatu saat matu, apakah 1-2 tahun ke depan, mappelleng anu toni koro to. Dengan bahasa Bugis to di film apa namanya, TV. Karena cita-cita ta film bioskop itu sudah, alhamdulillah, sudah tercapai berkat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan teman-teman yang telah mendukung. Film bioskop sudah kita capai. Sekarang itu hanya film-film begitu, FTV, tapi maksudnya saya tidak terlalu tertarik di gawe sebenarnya di film-film begitu. Karena beda mi zamannya sekarang. Zamannya sekarang, orang viral itu dari YouTube dan TikTok. Beda dengan biasa dia pegang daseng HP toh. Pasti bangga ki kalau compa ki di televisi toh. Dan sekarang itu ndak. Orang itu taccedi-cedi, orang di dunia itu mega ni taccedi-cedi na HP sappo. Makanya itu sekarang gampang sekali orang viral, gampang sekali ada artis baru, nama-nama pendatang baru. Nah, begitu. Terinspirasi ka Pasut dari film Aceh Haji Umar. Betul. Saya pun itu terinspirasi dari filmnya Haji Umar Aceh. Karena kemarin menonton ki, bayangkan itu Haji Umar, dia disebettuang bicarana, tapi dia itu beradegan, aksinya lucu, makanya kita suka nonton. Nah, seperti mi juga Spiderman yang tidak tahu ki bahasa Inggris nonton ki, tapi dipuji mitai. Ah, itulah kuncinya suatu pembuatan film. Bisakah lucu dibaluti dengan pesan moral yang baik? Ah, bolehlah. Lucu dibanding pesan moral bisa. Bisa. Tapi harusnya ada hal kesalahan dulu, baru kita pesan moral begitu. Bagaimana cara ta menceramai orang jika dia tidak punya salah begitu? Berarti ko salahnya, diceramani. Kalau ki macceramah-ceramah terus, apa beda jalanna pellengnge, mancaji pelle rasilahi ki. Jadi itu film komedi memang ada teknik khususnya, sappo. Bos, di tau lona, iya, di lona ki monro. Tepu ni alurna, depa, depa, baja pi wake bua alur, insyaallah. Bisakah foto-foto sampai semua bisa, sappo. Arman. Undang Yasrul. Egana nyede, insyaallah nah. Mungkin satu dua episode ke depan pole, mudah-mudahan bisa kalau Yasrul, karena kita kan sudah kenal. Pamega ladde tamat taping. Aja Asrul, aja Asrul. Kenapa bukan Rusa jadi bos pirang waktu episode pertama? Karena liwala si cawa, napi ki makkeda. Rolling kamera. Nageso ni cawa. Dicomos kami tadi. Masa mamicu bawa cawe, engka de gaku tu maka mamicu ko makkeda. Amaseng. Ya baru, ya baru lo na ala maka rolling kamera action. Amaseng. Cawa ni. Liwar sa dite. Makana biasa dipecai manci bos pirang. Di bagian mana Bacam Timur Kota Official? Pabotting ni ro Pak Rustang pasut. Pas siaga ni episode iyo di. Pabotting toni Pak Rustang de Solo Dahlia. Masalahnya ro Rustang Solo Dahlia. Romantis di film deh, tapi kalau di nyatanya itu mati ketutu. Tolong kah? Tolong kah? Nah, di sini, Mbak. Tenang di sini, kalau aku buang. Kalau aku buang. Kabulkan semua sappo nah. Episode kemarin scan yang mana tag-nya paling lama. Sekarang paling lama di tag itu. Tag-nya Ambone sama Pak Imam, si peddi. Si peddi ro dua. Asal di tag ki bua salah-salah tutu bicara. Tapi Bang Iceng, sepertinya udah ndak pernah saya dengar Ambone bilang liking-liking. Iya deh, karena kemarin itu sempat engka to sijagru gara-gara mengungkapkan kata liking. Makanya kita ini berat ki juga. Wah, serba salah ki. Apakah terus dipertahankan atau bagaimana? Siamba gara-gara makkeda ulliki ko. Sampai ditanya ki sama polisi ya, gara-gara pelle mu anu ulliki, ulliki ko maki ya komandang eh. Ya beres sana Pak Denis sengi mita desengnge pelle dengan kenyataan. Itu mau kalau masih Arab masuk. Dia pegang. Dia pegang mati video. Kukira scan yang bahasa Arab. Oh, termasuk. Ya, betul juga. Yang scan bahasa Arab. Jadi itu bahasa Arab, sappo. Kita dari translate toh, dari translate. Translate apa namanya? RKT, RKT, RKT. Sappo, pamit na Pak Ledi, Polona lisu. Terima kasih telah bergabung, tap-tap layar, terima kasih yang bosku yang telah nge-gift semua. Bang Haji Ical sama Bang Iki sini Denre Akbar. Iya, Bang Akbar, terima kasih banyak, Bos. Semoga mega mana daleta. Ye, Bos Ical. Ditunggu malam minggu nih. Ditunggu malam minggu, Bos. Semoga pada sehat-sehat maneki, lancar daleta. Oke, sappoku, sampai berjumpa di episode selanjutnya. Cala pintu ya? Iya, ada itu lima cala pintu. Iya, itu beli. Kadu. Kadu, cala pintu, kadu. Kapan 75? 76, sabar. Iya. Dalam sappo na. Dela dulu wettu nana liburan. Mega kesi lolo rekreasi. Berjumpa dengan keluarga karena selama itu mapa mulai kita video dia tuh nengke istirahat. Dia nengke istirahat tuh ditunggu si kadu potong rambutnya. Jangan, karena ini sudah mau retek rambut, makanya kupertahankan kadu lagi gondrong. Kan harus ada gondrongnya toh karakternya. Kita ini di timur kota semua karakter harus ada. Contohnya orang gondrong ada, orang botak tapi gaga. Durasi am tu botak. Durasi am tu malah karakter botak lah. Parfuku simpake ko de. Aju. Iya, bisa tu tanre bauna parfuku. Iya, makkeda parfuku, menjadi kalian parkutasi. Loka matto, ta kala pelanggaran. Terima kasih juga Pasut yang sudah, apa namanya ini, yang sudah kerja keras buat film bulan puasa pasti tidak mudah. Betul-betul sappo. Bede, nama lemah itu debu konten puasa. Teman-teman pun mengakui, seandainya weddikki nasi istirahat dulu apa sang istirahat ki. Paliwa resa. De dulu madialo, de dulu mapikkiri, karena aga appongnge dolo maberutu. Brrr. Makanya ya upidana nai, maka dekana na. Apa semananna ko iyana ba dewa puasa. Pako iya dewa puasa, jaji mutu pillengnge. Massu naccerni bawang aga-aga upau, aga-aga eloku. Tapi kalau iya mappuasa, puraka mappuasa lisu bawakki. Karena aga de dulu mapikkiri lah. Kalau ka mapikkiri, namo beta-beta neka-neka angin makita taruka mapesse pokku. Makanya iya, sapa mukuae, mukonjawe di po makkeda maga di, Pak. Apa namanya, kewajiban, tapi loka maga kesiang. Ko iya, de metulle mappuasa, de metulle majjama ko mappuasa, Kak. Apalagi dalam keadaan berpikir, seandainya makkeda nu diakka-akka mi to, bono le malessi muka, kayak aro pala akkai dolo ro. Sikonye kilo, pelecce lo ke konye, bono le malemma mu akka. Tapi ko iya masalah pikkiri de nulle magello pikirangnge ko malupu ki, bah. Siloki makkeda teru. Deni tegi, Pak Bos. Moji si Indone, moji si. Ya, Baba. Di Belopa, Bang Jung. Siapa punya itu? Siapa punya itu? Nggak ada. Nah, kenapa maksudnya? Siapa punya? Hah? Mami, makasih, Mami. Nih, Pak Bos. Ampigo malla. Ampigo malla. Ampigo. Jadi mungkin sekitar 20 menit lagi kita mau gas balik. Jadi thank you, Belopa, thank you semuanya. Salam kenal dari Sapat Triolo. Siap, salam kenal juga.